Hamjakma, oh hamjakma tamo, tangi asal jalari oh hamjakma, tangi bujiya, je borok no bakari hamjago, langmari oh hamjago, kobor sai hamjago, haifano angjaya, saljaya karini kalango, salaijagi thangka oh sangsar, salaijagi thangka, nin orang sakni hamjakma. Pia salaijagi manliya sudu ang sungsarni raida bahai saideman je borok tatal bakabai hamjago borok ni tini sungsaro khusi ke tongmi tongo kosto tei jala borok no mano je borok rok kabi bakha tei kathar bai hamjaknai tei ni chini hini wanchogoi hor sal mayari phaini monago huke nijini samplifano nijino siniya kamawi thango abo haino tatal hamjakmabo kabai hamjakmangna thangka angkai babo haino bakha kani kaisangna nangnai angkai se hamjakmao pohor mannai।